bado tore ase chiskuru mwaka buli wemo chimikyanda 52 nali skuru ya Masimba ya chagetuwe kurwasi yekekyo asege kyonsi emyaka 52 nebere wikarabono iga twasero oyo gatatu skuru iga niyo yabere no yaitiri abana abange nabakongo ase enseiga skuru iga njanya ko boarding senjanya gutwara chinyumba cy'uburaro kurende asumwa ko iga niyo bagochaka nikibago semeria no mugoko monene ekarubanyore chinyumba cy'uburaro se boarding facilities Musakito Daniel Mzungu nigo agotumanya kurasensameyo abaiboli nabo igaborokigwa naborokia beskuru ya Masimba High School bali ni kibako kera mega yokonyora boarding facility ase skuru yabo mega yoko bege kegetambe batabwatie boarding school ya chagete myaka ya kare ande basibora igetakire koba irare sana uraboro ekerora chitara yortenga tiaja gutwara boarding boro abaibori tukabarangeria baganchira nabo chaka boarding ase class kya 12 Onyana boni gobanyara kwera mne skuru iga ya chagitugo mwaka 1972 no yorenge omuraibu ensenya gosira Daniel Arap Moi oikabone skuru iga nyonya gekumete tiyanya konyora boarding ya chagete 1973 ya igole tuna president Moi skuru ngoro ya abana abange basomera ze skuru yiga erira abana abange university lakini njana uchaga boarding none skuru chindi chaurire maega chaga boarding ndoro nomo baba iboli be skuru iga nigo bagokere getambo kereke iga bateba bono abana be skuru iga mbachiko soma asinchira yo bwene no bwasyoku nyonya abange tibago chigweswana ni asamario yo gotindia nabo wakachipuru engakiri bakwira na guchaka baire maiga to chikonya challenge chinde chiri chibago chikonya raisiko gari kuswabu na chipuru una kunyugonyo kunyuchinya sore roche maimeteme ebinte bimbi chibiri tiusiake onyora abana basomire baikonyire challenge to kuranyora njirichia abana bakora agende kyageregerange ni tauni okonyora abana bakuru skuru banyorwa baenda bachikora taratara sichidu lakini hatu abere no moko skuru yeto kobe boarding abana bakomenya ime eger na libara nyoro amasomo aramanya Mwarimu manene bwe skuru iga niganyara gukwana na makongu abagwetira ase skuru iga ayu akogera batanye gutwara boarding facility gekeke iga gionsi ekarabo iganyare go sababa raibo igo gochigwesokia kubwatira na ne ministry ye chisemi erinde banyare go sire skuru iga kitwajore chinene ase ogo chake boarding eri ngane bitanda edom teraera asabana bamrabawo chikorara daro abwate challenge naida abake sana basomire kurwaiga batigete skuru yekere igo so igo togo saba bali ba the alumni bali basomire skuru irade ere skuru enene bache bakonye skuru ye abada bada asensemo ya kabere nigo chiskuru chigasine kuhigurwane ne mona sorogongo rwagusi ekarabo igo yengene sabari ye skuru ye bacho high school kuigora baigo litkoria erekera umwana monene bwe skuru iga anyara kwarigania aboroki kwa bonsi bene asetamu entangani wiki yana wiki bitangani yo mwaka 2025 ndio tunatoa polisi wa bana wikawana walipotiri asilimia 65 nendo kanyita bande baje nani sinyo amatemo yo mwako nendo kanyita nando nyakanyite weekend sinyo njomo wasini ya na mbwango lakini wiki ya kabele yo ya January na inde ntokagerete na matemo yalache ntubwati bwabona Kuribotri getaseni kyagetembe kurwa iga ase godi iga ya Masimba na wige godi iga ya Kiamo kama icho chonsi chigotoka ime ya Nyari bali Masaba ase county ya Kisii erieta liane igongoro kwa Dan Msungu